Para iti damag ay ayam, impakita manen ti laeng ni Filipina tennis star Alex Ayala, kalpasan ang naala natin number 17 seed, iti prestihyoso Cincinnati Open in Ohio, USA. Daytan iti maibilang akangatuan seeding anaawa iti 21-year-old nga atleta Pilipino iti may nga WTA 1000 tournament iti karera na. Gapo iti rangguna, makaala ni Ayala iti bay iti umunang round ken maliklikan ang makalaban na nga insige dahil duma pa nga seeded players iti nasapa apasit iti kompetisyon. Nagsasaron no iti napinta sa performance ni Ayala iti North American Hardcourt Swing kalpasan ang nagbalay iti kaunaan nga WTA title na iti Washington iti Calabes. Sakbay iti pakaamo manipod WTA, naglipas iti kampanya na iti Canadian Open iti Toronto iti naabak iso na iti round of 16 kontra kay ni Belinda Bencic iti Switzerland. Iti Cincinnati Open ti agserbi nga maodi kang runaan apan nagsagana ni Ayala sakbay iti maodi Grand Slam iti tawen iti US Open. Detan ti damagay ayam para iti Bombo ni Senbios, Siak ni Bombo Jonathan Cabildo, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, your trusted source of news and information basta radyo. Bombo!